إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. Иза бакъдерг аьлча, доккха маьӀна долуш хӀума ду, шен а, шен чекхе а йоцуш дахар чохь хир долуш. Иза АллахӀ Дала нисвинарг галваккха, галваьккхинарг нисван цхьа а вац бохург. ХӀунда аьлча хьан галвалар, хьан нисвалар иза шеко йоцуш АллахӀан карахь ду. Нагахь санна Дала хьо галваккхахь, иза хьуна хьакъ долуш хилла. Нагахь санна АллахӀ Дала хьо нисвахь, АллахӀанна къинхетам хьаьрчина хьоьх. Амма АллахӀ Дала хьо галваккхахь, АллахӀ Дала и тӀе ма доуьйтийла, гуттаренна жоьжахати ю бохург ду иза. Амма хьо нисвахь, АллахӀ Дала и хьуна хуьлуьйтийла, гуттаренна ялсамани ю бохург ду иза. ورزق كريم аьлча, цу ялсамани чохь беркате, комаьрша, шуьйра, чекхе йоцуш, алсам, даиманна ризкъ хир ду бохург ду иза. Ризкъ Дала олу, хӀунда аьлча дуьнен чохь даиманна ахь сагатдеш дерг ду иза. Мичара хӀун йоккхур яра, хӀун лохур яра, хӀун ер яра. Алсам, мел хуьлу деза а дезаш. ХӀинца хӀоккхул карадеана сан, ткъа хӀинца кхин мел доккхалур дара тӀе аьлча иза, тоам ца хуьлу хьо, хьуна саца а ца соцу хьо. ХӀоккхул далахь кхин оццул даккхалур дарий те. Иза ша мегаш хӀума ду, амма Дала цундела олу Къуръан чохь: ورزق كريم, дуьнен чохь хьуна и деза дера, эхарт дийнахь хьуна ша и лур ду боху. Амма эхарт дийнахь даиманна алсам долуш, эвсаре долуш хир ду хьан иза. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ша вуьйцу вайна: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. Иза чӀогӀа доккха ниӀмат ду АллахӀ Дала вайна луш долу. Ша гергара ву боху Дала. Ша гергара ву ийман диллина болчу нехан. Ийман диллина болчу нехан ша гергара ву. Ша гергарло цуьнца чӀогӀа леладо, дезаш леладо, и везаш леладо, цуьнан дика хила лууш, вон хила ца лууш. Цундела уггар хьалха ша цунна хӀун до боху Дала: يخرجهم من الظلمات إلى النور. Боданашкара аравоккхий, серлонга воккху ша боху Дала. Аьлча тиларш дукха ду кху дуьнен чохь. Иштта тоба, вуьшта тоба, хӀара дин, важа дин, хӀара тӀарикъат, важа тӀарикъат, хӀара вирд, важа вирд. Дукха ю и тобанаш тиллаелла, галъевлла. Амма нур, серло иза цхьаъ бен яц. Цундела АллахӀ Дала боху, и оццул дукха йолуш, хӀунда аьлча хӀума ша дукха хилча, хьо тилла ма лой цу чохь. Дукха мел хуьлу, хала хуьлу хьуна харжам бан, къастам бан. Амма АллахӀ Дала ша хьан гергара ву боху. Ша хьан гергара хиларх терра, хӀун до ша? Иза инзаре дукха йолу тобанашкахь хьо цигахь тилавала йиш йолуш волушехь, ша хьоьх шен къинхетам бой, нийса йолу цхьаъ бен йоццушехь, хала ма ду и лаха, амма хӀетте а цу нийса тобане воккху ша хьо. Цу нийса некъа тӀе воккху ша хьо, цигахь дӀавохуьйту ша ялсамане тӀе кхаччалц хьо. И ша хӀунда до боху? ХӀунда аьлча: الله ولي الذين آمنوا. ХӀунда аьлча ша волун дела ийман диллина болчу нехан мила гергара. Гергара. Дала кхечанхьа боху: والله ولي المؤمنين. Ша ва ма ву гергара хьенан, ийман диллина болчу нехан. Аьлча АллахӀ Дела цигахь, хӀокхехь, догахь хьоьца гергарло дӀатуьйсуш ву. Коьртаниг хӀун ду, ахь иза хеда ца дичахьана. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت. Амма керстанал динарш, уьш гергара бу боху АллахӀ Дала тӀагӀуте. ТӀагӀут иза иблис ду, тӀагӀут иза муьлхха хьукам ду, керстанех долу, керла юкъадаьлла долу, шарӀаца догӀуш доцуш долу, цунна дуьхьал даьлла долу. ТӀагӀут иза муьлхха керста ву, муьлхха керста и тӀагӀут ву. Царна шайна юкъахь харжамаш бу, жима тӀагӀут, воккха тӀагӀут, иштта тӀагӀут, вуьшта тӀагӀут аьлла. КӀай тӀагӀут, Ӏаьржа тӀагӀут аьлла. Амма бусалба стагана уьш ша берриге цхьатерра бу, аьлча керста. Уьш ша гергара тӀагӀуте бу боху. Уггар хьалха иза иблисе гергара бу уьш боху Дала. Цу кепара АллахӀ Дала адам шина декъе дийкъи кху аятан чохь. Адам шина декъе дийкъи кху аятан чохь. Дуьххьарлернаш ийман диллинарш, шолгӀанаш керстанаш. Ийман диллина болчу нехан ша гергара ву боху Дала. Амма керстаналла дина болчу, тилбеллачу нехан церан гергара иблис ду боху Дала. Цо хӀун до? يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Цо серлонгара ара а бохуш уьш тӀагӀути чу буьгу, тилар чу буьгу, боданан чу буьгу. ХӀунда иза дуьхьал даьлла ду адаман. Шен юьхьанца ша йина йолу чӀагӀо цу тӀехь чекхдолуш ду, и шен ницкъ ма бу. И хӀун дара, вайна массарна а ма-хаъара, ша шен ницкъ ма бу, и нах галбохур ма бу, ахь шега сужуд де аьлла болу, аьлла, цигахь чӀагӀо йина, и чӀагӀонна тӀехь шен ницкъ ма бу, чекхдолуш ду иза. Цундела АллахӀ Дала хӀокху аятахь вайна хьагойтуш ду вай мостагӀа мила хилар, вай гергара мила хилар. АллахӀ Дала боху, шена хьуна дика хила лаьа хьуна, шена хьо веза хьуна, шена хьуна вон хила ца лаьа хьуна. Ша хьан гергара ву хьуна, цундела ша хьо боданашкара и дукха йолу и тиларш, и тобанашкара цу чу хьо ара а воккхуш, серлонге вуьгуш ву хьуна, нийсане тӀе вуьгуш ву хьуна. Цунна тидам белахь, цунна хастам белахь. Амма керстаналла дина болу нах а, уьш ша иблисан гергара бу хьуна. Цо муххале а серлонах царна пардо а деш, серлонах царна пардо а деш, цо уьш ша муххале боданаш чу буьгу хьуна. Бес-бесара, цунна башхо яц, муьлхха тобанахь и стаг хилча а, коьртаниг а, и стаг ца хилчхьанна нийсачу новкъа тӀехь. Цу кепара АллахӀ Дала хӀун боху: «أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون». Уьш ша и тӀагӀутан гергара нах, аьлча цу иблисан гергара нах, уьш гуттаренна даиманна жоьжахати чохь хир болуш бу хьуна, уьш цу чохь даиманна хир бу хьуна. Аьлча АллахӀ Дала хӀокху аятан чохь вайна гойтуш ду, ша хьан гергара ву аьлла. Цундела Ӏеламчу наха маьӀна доккху Ар-Рабб бохуш йолу цӀеран. Дуьххьарлера цуьнан маьӀна хьо кхоьллинарг ву иза. ШолгӀа цуьнан маьӀна хьан дола до цо. ХӀунда аьлча хӀуманна дола ца деш ма хуьлу и шен хиларх, шен долахь хиларх, тесна юьту иза. Дола ца до цуьнан, терго ца йо цуьнан. Амма АллахӀ Дела иштта вац. АллахӀ Дала кхоьллина ву хьо, АллахӀ Дала хьан дола а до. Цундела даккха кхечанхьа ма-аллара: «كل يوم هو في شأن». ХӀора дийнахь хьан хьашташ кхочушдеш ву ша, боху Дала. Хьуна яа а ло, мала а ло. Хийла хьо вижина Ӏуьллуш волуш хьуна ризкъ чу доху. Хийла ахь цхьа кӀеззиг бен ца динчохь хьуна тоам, хьан доьзална ризкъ доху. ТӀейохало хьуна, кога йохало хьуна, иштта кхидӀа а. Ахь къахьоьгучул бен хьуна ризкъ дохуш дацахьара, дукха нах, дукха хӀума делла хир дара, Ӏалам сецна хир дара. Амма АллахӀ Дала ша луш ду боху иза. «كل يوم هو في شأن». ХӀора дийнахь ша хьан хьашташ кхочушдеш ву боху АллахӀ Дала. Цундела Ар-Рабб, хьан хьашташ кхочушдеш ву иза, хьан дола деш ву иза, кхин цхьа маьӀна ду боху цигахь Ӏеламчу наха. Ал-Хьубб, и шен Ӏалам дукха деза боху цунна. Аьлча АллахӀ Дала хьо ша кхоьллина ву, хьо шена дукха веза боху Дала. Ар-Рабб, шена хьо дукха везаш, хьан маьӀна долуш, аьлча хьо цхьа эрна кхоьллина вац ша боху Дала. Кхечанхьа ма-аллара: «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا». Моьтту нахана шаьш Ӏадбуьтур бу, шаьш ийман диллина аьлча. Аьлча хьо ша кхоллара маьӀна ду, хьо ша зуьйр ву. ХӀунда аьлча хьо шена ша Ӏибадат дан кхоьллина ву. Хьо кху дуьнен чу валар, хьан дуьнен чу дӀавахар, цу шиннан а хӀуманна маьӀна ду. Ахь доккхуш долу са маьӀна ду, ахь аратухуш долу са маьӀна ду, ахь мел деш долу хӀуманна маьӀна ду боху Дала. Цундела боху АллахӀ Дала: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац я жин а, я адам шена Ӏибадат данне бен. Аьлча АллахӀ Дала хьо кхоьллина, стаг, зуда, АллахӀ Дала хьо кхолларан маьӀна ду. Коьртаниг хьо цу маьӀнах кхета а кхетна, цу маьӀнанна тӀехь ваьжчхьана, и маьӀна ахь лелийчхьана. Цундела АллахӀ Дала Ар-Рабб, шена хьо дукха веза боху. Ша хьо кхоллар маьӀна ду: «والله ولي المؤمنين», ийман диллина болчу нехан ша гергара ву. ХӀокху аято тӀаккха кхин хӀун гойту хьуна аьлча, ийман диллина волчу стеган гергара ву ийман диллинарг. Амма ийман ца диллинарг, иза цуьнан мостагӀа ву. Ийман диллина волчу стеган мостагӀа ву керста а, жуьгти а, ша берриге цхьаъ бу уьш. ЖӀар динехь верг, муртад, уьш ша берриге цуьнан мостагӀий бу. Цуьнан цхьаллиг цхьана агӀора цаьрца гергарло хила йиш йолуш вац безаман хьокъехь. Амма ша уьш бекъ бу, шайна юкъахьа, масала, хьуна дуьхьал тӀом беш воцуш волу керстаца йохкар-эцар а лело мегар ду ахь дуьненан хӀуманна. Хьоьца дуьхьал тӀом беш и вацахь, цхьа барт балахь шу бина, амма вуьшта дац. Вуьшта а дац. КхидӀа хьан цуьнца мостагӀалла хила дезаш ду. Хьан цуьнца мостагӀалла хӀунда хила дезаш ду? Уггар а хьалха АллахӀан тӀе цара цӀе кхоьллина дела. Цу кепара и керстанахана гӀо дар, цаьрца уьйр латтаяр дин чуьра араволуш хӀунда ду хьуна аьлча, и керстаналли чу хӀунда вуьйш ву аьлча, уггар хьалха АллахӀ Дала боху: «أن دعوا لله ولدا». Цара элира шена, шен доьзалхо ву. «وما ينبغي لله أن يتخذ ولدا». Ткъа дан ма дац шен доьзалхо хилар, боху Дала. Аьлчи, цу керстачу наха, цу жаӀар дина болчу наха шена тӀе цӀе кхоьллина, боху Дала. Доцург аьлла шена. Ткъа ахьа ша цхьаъ веш волу муха лелор ю цуьнца юкъаметтиг аьлча, гергарло, везаш, цунна марветталуш, цуьнца охьахуьйсуш. Хьо муха лела, хьо иштта хилахь, хьо иза хир ву, амма цул боьхий волуш. Аьлча иза ша шен ослехь, шен бухехь керста хир ву, амма хьо муртад хир ву. Аьлча хьо цул а боьха хуьлуш ву. ХӀунда аьлча керстигим шен хьакъ ду, цуьнца барт бан а мега, и хийца а мега йийсар винехь. И вохка а мега, амма муртад хийца а ца мега, я вохка а ца мега, я дӀахеца а ца мега. Аьлча цуьнан хьал кхин ирча ду. Дуьнен чохь ду цуьнан хьал ирча, эхартахь ду цуьнан хьал ирча. Цундела и ахкамаш хаа дезаш ду ийман дина волу стагана, уьш довза дезаш ду. Аьлчи, АллахӀ Дала ша хьан гергара ву боху, хьо шен гергара ву боху. Цундела шен мостагӀашца ахьа гергарло лело йиш яц, боху Дала. ХӀунда аьлча, «فإن الله عدو للكافرين», боху Дала кхечанхьа. Ткъа ша, боху Дала, мостагӀа ву шуна хьенан, «للكافرين», керстанех. Ткъа ша мостагӀа волуш доцучунна ахьа муха лелор ду цуьнца гергарло, боху Дала. Ша цуьнан мостагӀа ву аьлла хьуна дӀааьлла, ткъа ахьа цуьнца муха леладо гергарло, ша цхьаъ веш ву, бусалба ву бохуш. Аьлчи, цхьаллиг цхьана метте дилла йиш йолуш дац цуьнан хӀума, боху Дала. «فإن الله عدو للكافرين», боху Дала. Ткъа ша баккъала а мостагӀа ву хьуна, шен мостагӀалла ду хьуна цу керстанахца. Шеко яц, АллахӀ Дела шен хьикмат хиларх терра, уьш шен мостагӀий балахь, Дала царна яа ло, мала ло, дарж ло, даьхни ло, хӀунда ло? Ша царна лучунна цхьаллиг цхьа мах боцун дела. Кхечу хьадисехь ма-аллара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дуьненан мах балахьара, чуьркан тӀомалла а АллахӀ Дала цу керстачу стаганна хин къурд лур ма бацара. Амма и керстаг дууш, молуш, тӀекӀалваьлла, вуьзина, хьолан вукъвелла Ӏа шерашкахь, амма мел Ӏа иза? КхидӀа тӀам мел ло иза, шена езарг яа луш ца хуьлу, самукъадолуш ца хуьлу, я шен дегӀан лаамаш кхочушбалуш ца хуьлу, дӀадолу цуьнан стeg. Дарби, цамгар, цамгар, дарби олий, дӀаволало иза. Бала, гӀайгӀа, сингаттам хуьлу цуьнгахь. Ток ца хуьлу цуьнан дог. ХӀунда аьлча и самукъадалар уггар хьалха даг чохь хуьлуш ду. Дала и ца ло цуьнан дагана. Цуьнан хьал хир ду, цуьнан даьхни хир ду шорта, амма даг чохь самукъа хир дац цуьнан, даг чохь меца хир ву иза. Дала и вузар ца ло цунна, хӀунда ийман доцун дела. Цундела АллахӀ Дала и меттахь боху: «فإن الله عدو للكافرين», ша мостагӀа ву хьуна цу керстанех. Хьан ша гергара ву хьуна. Цундела АллахӀ Дала боху: ахь шеца гергарло леладе, шен мостагӀчуьнца мостагӀалла леладе. Хьо иштта мел ву, хьо шена герга а вогӀур ву хьуна, ша хьуна ялсамане лур ю хьуна. Цундела ма боху Дала эхарт дийнахь: «وذلك يوم التغابن». И ду хьуна и эхарт де. Ткъа хӀун эхарт ду хьуна аьлча, хьагӀ йолуш долу эхарт де, ца бешаш болу эхарт де. Юха а хӀун маьӀна ду цуьнан аьлча, АллахӀаца керстаналла дина хилар бахьана долуша, жоьжахати чу а бахана, цкъа а ялсамани чу гӀур боцуш болу нехан йисина йолу хӀусамаш ялсамани чохь йолу, уьш кхочур йолуш ю, ийман дина болчу нахана ялсамани чу бахана болу. Аьлчи, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара, цхьа а стаг вац шен ялсаманин чохь а, жоьжахатин чохь а цхьацца меттиг боцуш. Аьлчи, АллахӀ Делан шен хьикмат ду, хӀора адаман цӀарца ялсаман чохь а, жоьжахати чохь а кхоьллина цхьацца меттиг ю. Ийман диллахь хӀокху чу, керстаналла дахь хӀокху чу хьо гӀур ву аьлла. Цу кепара ма моттийла цхьаьллиг цхьанна ша бусалба а хилла, ийман диллина чекхвалахь, ялсаман чохь ша меттиг бац аьлла вуьсур воций, иштта ма моттийла цунна, я ша вуьсур ву, жоьжахати чохь меттиг шена ца кхочуш ша. ХӀора адамо керстанал дича, хӀора адаманна уьш мел дукха хиларх жоьжахати чохь меттиг хир бара. Эцу кепара джинна а. И джинаш, и адамаш ду, ялсамане, жоьжахати чу гӀур дерш. Ткъа амма маликаш ша дерриге а ялсамани чу гӀур долуш ду, ша и жоьжахатан чохь болх беш долу маликаш доцуш, кхидӀа дерш ша дерриге ялсамани гӀур долуш ду. Аьлча эцу керстанаха шайн йисина йолу хӀусамаш яра ялсаманин чохь йолу. Иштта хьо ийман диллина болчу нахана йисар бахьана долуша кхаьрца хьагӀ лоцур ю. Ткъа хӀорш царах кхаьрдар бу. Аьлча ялсамани чохь берша царах кхаьрдар бу, амма жоьжахати чохь болчара ялсаманехь болчаьрца хьагӀ лоцур ю. ХӀунда аьлча шайна йогӀуш хилла йолу хӀусамаш царна йисина дела. Амма уьш царна йисар бехк хьенан бара? Цхьанне бацара, церан шайн боцург. ХӀунда аьлча аша ийман дилла дезаш хиллера, шу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа даза дезаш хиллера, шу ца даьзна, бехк хьенан бу, бехк тӀаккха шу бу. Аьлча и эхарт де иштта хьагӀ йолу де а ду. АллахӀ Дала цу кепара вайна хьагойту хӀокху меттехь гергарло хьаьнца хила деза, мостагӀалла а хьаьнца хила деза. Ахь даиманна хӀора дийнахьа, я буса далахь, я дийнахь далахь, цхьа ах сахьт хан ян еза ахьа хьайн Дална. Хьайн Делаца юкъаметтиг дӀатосуш, массо а хьайн гӀуллакхаш, массо а хьайн гӀайгӀанаш, массо а хьайн хӀуманаш дӀа а тесна, хьайн Дела ойла ян еза ахь. Делаца къамел деш, تناجي ربك олу цунах. Хьайн Делаца къамел до ахь, хьайн Дела ойла йо ахь, хастам бо ахь цунна, баркалла олу ахь цунна. Суна хьо ца хазарх, хьуна со хезаш ву-кх олу ахь. ХӀунда аьлча хьуна кхечу кепара-м АллахӀ ву хезаш, муха ву? Цуьнан Къуръан. Цуьнан Къуръан иза АллахӀан сифат ду. Цо аьлла цуьнан къамел ду иза, цуьнан дош ду иза, шен аларехь аьлла а долуш, кхоьллина а доцуш, шена луучу кепара аларехь аьлла а долуш, кхоьллина а доцуш. Цу кепара хьуна АллахӀ хезаш а ву. Амма АллахӀанна ахь мел дуьйцург хезаш ду. Цундела хӀора дийнахь хьо шен гергара ву бохуш волу хьайн Дална 5 минот, ах сахьт хан йойуйла ахь. Охьа а хиъна, хьайн ламаз а эцна, хьайн Делаца къамел деш. Хьайн Деле, хьайн бала балхош. Иза даккхийчу Ӏибадатах Ӏибадат ду хьуна, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, ихьсани хӀун ду аьлча? Ахьа хьо тешаш хилара хьайна, хьайн Дела хьайна гуш волуш санна, хӀунда аьлча хьуна и ца гарх цунна хьо гуш вуй хууш. Аьлча хьо тешаш хила веза хьайн Дална хьо гуш хилар, мискъал зарратал шеко йоцуш. Нагахь санна иштта и хӀума дахь, хьо цуьнах тешаш хилар гойту ахь. ХӀай сан Дела, суна хьо ца хазарх, хьуна со хеза. ХӀара сан гӀуллакх ду, хӀара сан бала бу. Со хьан гергара ву, хьо сан гергара ву. ХӀара суна тӀе дӀа а айа, хӀара хилийта, хӀара ма хилийта олий, хьайн Деле къамел до ахь. Хьайн Деле къамел до ахь, хьайн ламаз а оьций, охьа а хуий, цунна хастам беш. АллахӀ Дала ахь мел аьлла долу дош а и тавхьиде лоруш ду тӀаккха. ХӀунда аьлча хьайна и гуш воццушехь, и ву аьлла дог тешар, маттаца чӀагӀо яр, меженаш гойтуш ву хьо. Хьайн меженаш АллахӀана дуьхьал охьахаий ахь, хьайн маттаца къаро йи ахь, хьайн дагца тийша хьо. И тӀаккха дуьззина ийман хуьлу цунах. Цу кепара аьлчи, эцу ийманан доьхуш долу кхо а хӀума хьоьца хили. والله ولي المؤمنين, АллахӀ Дела ва ма ву ийман диллина болчу нехан гергара бохург, тӀаккха хьо цу чу воьдуш хуьлу. Амма АллахӀ Дала хьадуьйцу вайна и меттахь кхин цхьа хӀума а. И хӀун ду? АллахӀ Дала эхарт дийнахь къастош ду вай шадерриге. Къастош ду АллахӀ Дала шадерриге. Цундела эхарт дийнахь хӀора тоба ша-ша хир йолуш ю. ХӀара хӀокхуьнан гергара ву, хӀара эцуьнан гергара ву, хӀара доцуьнан гергара ву, хӀара и тоба ю, хӀара важа тоба ю. ЖӀар динехь берш шаьш схьабалор бу, цу жӀар динехь болчеран шайн юкъахь йолу тобанаш яри, уьш юханехь ша-ша схьаялор ю, иштта жуьгтийн тобанаш ю, 12, уьш ша-ша схьаялор ю, кхидӀа берш иштта а. ХӀора. Амма хьоьх тернаш хьоьца хьабалор бу. يبعث مع من أحب, хӀора хьалагӀаттор ву шена везаш хилла волчуьнца. Аьлчи, нагахь санна хьуна элча везаш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо цуьнца гӀаттор ву. Хьуна нагахь санна сахьабаш безаш хилла, хьо цуьнца гӀаттор ву, керстанах безаш хилла, хьо цаьрца гӀаттор ву. Иштта кхидӀа а. Аьлчи, хьайна гергара хеташ болчаьрца хьо хьалагӀаттор ву, хьайна безаш болчаьрца хьо хьалагӀаттор ву. Амма АллахӀ Дела хьуна баккъалла а веза ма везара везаш валахьа, хӀун хир ду? АллахӀ Дала хьо шена тӀе схьавалор ву. Хьо шена тӀе схьавалавар ву шен къинхетаман. Цундела ма ду АллахӀанна къинхетамашах къинхетам эхартан цу ирчачу дийнахь, шен Ӏаршан ӀиндагӀан кӀел балур болуш нах бу. Царах цхьаъ мила ву? Шен Делах кхера а велла, бӀаьргах хи даьлларг. Иза даккхийчу хӀуманах даккха хӀума ду, цу чу хӀун доьду? Цу чу АллахӀ везар доьду, цигахь АллахӀах кхерар доьду, АллахӀах кхерар доьду, АллахӀан тӀетовжарх доьду, АллахӀах сатийсар доьду, дукха хӀуманаш доьду иза бӀаьргах хи далар чу. Цундела Делах кхера а велла, бӀаьргах хи даьлларг цу сийлахь волчу АллахӀ Дала шен Ӏаршан ӀиндагӀан кӀел воккхур ву аьлла ду хьадисехь. ХӀунда аьлча ахь ша цхьаъ вар гайта хьайн бӀаьргах хи даларца, хьайн Ӏамалца. Иза АллахӀ Дала сийлахь лерий, хьоьца гергарло дӀа а тесий, хьо шен гергара хилийта, ша хьан гергара хила иза. Иза даккхийчу хӀуманах хӀума ду иза. Цундела гергарло бохург, мостагӀалла бохург. Цундела сийлахь волу АллахӀ Дала вай шена Ӏеса хилахь, ша муха къам далур ду аьлла билгалдоккхуш ду. Цу къоман сифат хӀун ду, вай дукха деш я аят? Ша къам далур ду боху Дала, и къам хир ду, ша царна а везаш, уьш шена а безаш. Ша царна а везаш, уьш шена а безаш. Аьлча шайн юкъаметтиг йолуш, безамаллехь. Цара ша ван ма-везара цхьаъ ву, ша царах цундела буьззина къинхетам бу бохург ду иза. Ша царна а везаш, уьш шена а безаш бохург ду. Цара ша цхьаъ ву, ша царах къинхетам бу. Цара ша цхьаъ ву, ша уьш ялсамане буьгу. Ва ризкъун карим, ялсамананна бес-бесара, кеп-кепара доза а доцуш долу ризкъ даа. Ялсамани чохь цамгар хир яц, кхерам хир бац, сингаттам хир бац, хьагӀ хир яц, тахана дуьне дуьзна долу гӀийбат, бухӀтан, цӀе кхоллар хир дац. Ялсаман чохь безам хир бу, ризкъ хир ду, сингаттам хир бац, цхьаьллиг цхьана хӀуманна ахь сагатдийр дац. Цул совнаха АллахӀан ниӀматашах доккха ниӀмат ду шен ваша гар, и везар, и даиман уллехь хилар. Цундела кӀесал кӀаг гур болуш бац ялсаманан чохь шен вешин, аьлчи даиман и дукха везаш волу вешан юьхь гуш хир ю цуьнан цу чохь. Эцу кеппара ялсамани чу бахале Ӏаршан уллехьа шиъ шовда ду хьадисехь ма-аллара. Цхьана шовдан чохь дегнаш цӀандийр долуш ду лийчийна, вукху шовдан чохьа догӀмаш цӀандийр долуш ду. ХӀунда и ийман диллина болу нах, иза ялсамани чу бахча, уьш гергара болу дела, цкъа а цаьрга гӀийбат ца дайта, цкъа а цаьрга бухӀтан ца дайта, цкъа а церан хьагӀ ца хилийта, цкъа а церан цабезам ца хилийта, цкъа а уьш вовшийн оьгӀаз ца бахийта, цкъа а цаьрга букъ ца тохийта. ХӀунда аьлча дуьнен чохь ду и хӀуманаш. Аьлчи дегнаш цӀандийр ду церан эцу массо а чу боьхачу хӀуманах, догӀмаш цӀандийр ду церан цамгаршах, кхидӀа болу цатемашах дуьнен чохь вайна хуьлуш болу. Эцу шина шовдано дегнаш, догӀмаш цӀанна а дина, цкъа а цомгуш хир бац уьш, цкъа а хьагӀ хир яц церан. Цундела боху Дала: «Ва назаъна ма фи къулубихим мин гӀиллин ихвана». И дегнаш дуьнен чохь хуьлуш болу цабезам, хьагӀ, гӀийбат, кхидӀа долу хӀума, и шадерриге ца хилийта, дегнаш цӀандийр ду боху Дала ша церан. Цул тӀаьхьа цара вовшех хазниг, диканиг, самукъадер дерг ю бен эр дац. Иза хӀун ду? АллахӀ Дала: «Ал-муъминуна вал-муъминуна, ал-муъминуна вал-муъминат баъдухум мин баъд». Ийман диллина болу зударий, ийман диллина болу божарий, ийман диллина болу зударий вовшийн гергара бу боху Дала. Вовшийн гергара бу уьш. Керстанех гергара бац уьш. Вовшийн бу уьш гергара. Вовшийн дола до цара, вовшийн гӀо до цара. ХӀунда? Бахьана хӀун ду? Бахьана хӀун ду цара вовшийн дола дар? Уьш ша тасабелла бу АллахӀан дашах. Уьш гулбелла бу АллахӀан дашан гонахьа. Уьш ша дӀабоьлхуш бу АллахӀан дош хьала а эцна, схьа а лаьцна, и байракх хьа а эцна. АллахӀан дош, АллахӀан суннат, АллахӀан Къуръан хьа а эцна дӀабоьлхуш бу уьш. Цундела уьш цхьаъ бу. Цундела уьш цхьаъ бу, вовшийн гергара бу. Амма церан гергара я мунафикъ вац, церан гергара я муртад вац, церан гергара я мушрик вац, церан гергара цхьа а керста вац. ЖӀар динехь хуьлийла, жуьгтий хуьлийла, тӀулган, малхан Ӏибадат деш хуьлийла, башха яц. Уьш церан гергара бац. АллахӀ Дала хьан гергара мила ву хьуна хьан дуьйцуш ду? «Ал-муъминуна вал-муъминат, баъдухум мин баъд». Ийман диллина болу божарий а, ийман диллина болу зударий а, уьш бу вовшийн гергара боху Дала. Шу вовшийн бен, шу цхьа а кхин гергара вац шуна. Ша ву шу гергара, шу вовшийн гергара ду. Шен шу гергара ду, ша шу гергара ву. Амма шу кхин цхьа а вац шуна гергара, боху Дала. ХӀун до цара? «يأمرون بالمعروف». Вовшийн диканиг де олу цара нахе. «وينهون عن المنكر», вониг ма де олу цара нахе. Аьлчи шу сифат ду шуна, диканиг де алар, вониг ма де алар. АллахӀ Дала неӀалт аьлла долу бахьанашах цхьа бахьана бану Исраилина жуьгташна хӀун дара хьуна аьлча, вовшийн диканиг де алар цара, вониг ма де алар цара, юха Ӏаддитира цара, боху Дала. Юха Ӏаддитира цара. И бохург ду, бала ца хиларо. Аьлчи доцу цхьаъ дечу хенахьа, дӀаваккха а олий, цо тесвитар иза. И жоьжахати чу воьдуш валахь тасар цо. Цуьнан бала бацар цуьнан. Юха хӀокхо хӀара тасар, юха вукхо доцу тасар. Вай вовше дихкина ду. Хьо соьх, со хьоьх, хӀара доцучунах, иза эцунах. Вай вовше дихкина ду. Вай вовше бала боцуш хуьлий уггар хьалха дин хьокъехь, нисдеш доцуш. Ахьа вай вовше гергара долче дӀадовлу. Вай вовше гергара долче дӀадовлу. Иза бу некъ тилвалар, галвалар, жоьжахати чу вахар. АллахӀ Дала дӀа вай вовше гергарло дӀахаддой, АллахӀ Дала вайца долу шен гергарло дӀахаддо. «ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض», боху Дала. Цара шайна омра дина долу гергарло леладе аьлла долу гергарло хедийра. Латтана тӀехь бохам бира цара. Уггар хьалха гергарчуьнца гергарло ду иза. Деца, ненаца, йишица, васица, кӀантаца, йоӀца, декхош, ненахой. Амма эццехь соцуш дац иза. Бусалба нахаца гергарло. ХӀунда аьлча, «المؤمنون والمؤمنات بعضهم من بعض». Ийман диллина болу божарий а, зударий а вовшийн гергара бу, боху Дала. «يأمرون بالمعروف», диканиг де олу цара, «وينهون عن المنكر», вониг ма де олу цара. ХӀунда вовшийн сагатдало дела, вовшийн гергарло лардо церан. Дуьненан хӀуманна бахьана долуш ма дац и. Дарж ду, даьхни ду, хаза ву, онда ву, оьшур ву, хьашт хила там бу аьлла ма дац цуьнан гергарло цуьнца. Хьо ийман диллина ву, со ийман диллина ву. Хьо АллахӀан муьршах тасавелла ву, со и АллахӀан муьршах тасавелла ву. Вай шиъ ши ваша ву, вай шиъ ши йиша ю аьлла ма ду церан гергарло. Кхин цхьа а хӀуманна ма дац. Важа аьтто гӀо дарий, аьтто дуьненаш вехаш къе, онда, гӀийла, могуш, цомгуш, уьш дуьненан хӀуманаш ма ду, дохуш, доьлхуш ду. Амма ийман бахьана долуш вара и шиъ гергара. Цундела эцу ийман бахьана долуш гергара хиларо и гергарло лардина баьккхина бу цу сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, толам. والله أعلم، أستغفر الله وأتوب إليه. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ткъа и мунафикъан сифат ду иза, уллехь волчун бала ца хилар. Уллехь волчунан сингаттам ца бар. Уллехь волчунан ойла ца яр, иза мунафикъан сифат ду. АллахӀ Дала мунафикъаш хьан ма буьйцу, шаьш ма бара. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض. Мунафикъ божарий, мунафикъ зударий, вовшийн гергара боху. Уьш шу гергара бац, я шу церан гергара дац. ХӀун до цара? يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. Диканиг ма де олу цара, вониг де олу цара. Вониг де олу цара, диканиг ма де олу цара. Хьажал, уьш хьан бехке хьуна, охьа бехке. Цундела эхарт дийнахь АллахӀ Дала эхарт де кхин хӀун де ду хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь нах эбелла балахь, нахана юккъахь дуккха а, бусалбачу нахана юккъахь дуккха а мунафикъ нах хуьлу. Уьш эбелла балахь а, амма эхарт дийнахь АллахӀ Дала мунафикъ нах ийман диллина болчарах дӀакъастор болуш бу. «ألم نكن معكم», эр ма ду цара. Тхо дацара шуьций аьлла, шуьций ламаз дора, шуьций марха кхабара, кхин йолу Ӏамал йора. Хьовсийша тхоьга, «نقتبس من نوركم», шоьхгахь долу цхьа жима нур хьаэцийтийша, и маца оьшур ду боху царна. Сурт тӀе тӀехула дегӀа волучу хенахь серло езар ю боху. Хьо буьйсанна воьдуш серло, масала, муха езар яра хьуна. Амма и шайн Ӏамал чекхъяьлла, боданехь хир бу уьш. ХӀорангахь шен Ӏамал ю, шен чикх бу, шен нур ду, шен Ӏамале хьаьжжина, уллехь волчунна ирс эца а ца луш. Цундела иман диллина болчу наха эр ду: «Дера дара шу тхоьца», – аьлла. Делахь а дегнашца дацара. Дегнашца шу кест дара. Шу тхоьца дара Ӏамалца, амма Ӏамалца хиларх тоьа а ца тоьа, дог цӀена хила деза. Дог цӀена хила деза дуьззина ийманах. Баккъалла а эцу шен вешина диканиг лууш, цунна къайлаха доӀа деш, и галваьлла валахь, я АллахӀ, и нисвехьа, Нисвелла валахь, я АллахӀ, чӀагӀвехьа, цуьнан цхьа гӀайгӀа, бала балахь, цуьнга хӀума а ца бохуш, доӀа де цунна, гӀо де ала цунна, нисве ала, гал ма валийта ала, чӀагӀве ала, иштта кхидӀа а. Аьлча и стагана сагатде. Иза сагатдар ийман диллина хилар ду, ца гатдар ца хилар ду. Кхечанхьа ма-аллара, уггар кхераме стаг мила ву хьуна аьлча, Ӏеламчу наха хӀун боху? Уггар кхерамениг ву, шена цхьанна доӀа а деш, уллехь волчунна доӀа а ца деш Ӏаш верг, и кхераме стаг ву. И тешаме вац, и кхераме ву, цуьнгара хӀуъу дера а ду хьуна боху. ХӀунда аьлча и шена уллехь волчунна сагатдахьара, шена дича хӀумма а доцуш долу, шорта делчий а чекхдер доцуш волу вай АллахӀ Деле доӀа дийр дара цо: «Я АллахӀ, хӀокхунна гӀо дехьа, хӀара баланах кӀелхьарваккхахь, кхунна тӀехӀоьттинарг дӀадаккхахь, хӀара дика ло, хӀара вон ма хилийта», аьлла, доӀа дийр дара цо. Хьан хӀун долу и доӀа дича боху хьоьга? Хьуна хӀун хуьлу и доӀа, хӀун зе хуьлу хьуна? Амма ахьа и ца дар, хьо кхераме хилар ду. Ахьа и ца дар, хьо цунна тешаме ца хилар ду. АллахӀ Дала цундела хӀун боху? «والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر». ШафиӀис боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, и цхьа сурат кхин хӀумма ца доьшча а, кхин цхьаллиг цхьа аят АллахӀ Дала ца даийтича а, и цхьа сурат кхачаме хир ма дара, кхачаме хила дезаш ма дара нахана. АллахӀ Дала чӀагӀо еш боху: «والعصر». Цхьаболу Ӏеламчу наха мел йиъна йолу хан ю аьлла иза. والله أعلم. АллахӀ Дала хенаца чӀагӀо еш ю. Дуй ма бу ша, чӀагӀо ма йо ша аьлла. «إن الإنسان لفي خسر», баккъала адам тилар чохь ма ду, эшамехь ма ду, жоьжахатан некъа тӀехь ма ду, галдаьлла ма ду. Цуьнца долу хӀума дӀадаьлла ма ду, нохчийн маттахь аьлча. Амма цхьаъ воцург. Мила ву иза? Диъ сифат хьадалийна цуьнан. «إلا الذين آمنوا», ийман диллина хила веза. ХӀунда аьлча ийман ца диллича, ахьа мел чӀогӀа диканаш дарх, хьуна бала пайда хир бац. Дала кхечанхьа ма-аллара: «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا». Шена тӀе хьабогӀур бу и нах, лаьмнаш санна яккхий Ӏамалш йина, дика, сагӀа делла, хӀара дика дина, важа дика дина, амма ша иза махо чан санна дӀасакхуссур ду цара дина долу дика. ХӀунда? Ширк дина хиллера цара, керстанал дина хиллера цара, ийман диллина ца хиллера цара. ТӀаккха цундела дуьххьара хьан Ӏамал къобал хилар хӀун дан деза? «آمنوا» аьлча, ийман дилла деза ахь. Цундела Дала боху: «إلا الذين آمنوا», ийман диллина боцурш. И тоьуш дуй? Дац. Ӏеламчу наха кхечанхьа ма-аллара: «وعملوا الصالحات», дика Ӏамал еш хила безаш. Дика Ӏамал хӀун ю? АллахӀ цхьаъ вар, ламаз, марха, закат, Делан некъа тӀе къахьегар, бусалба нахаца дика хилар, керста нахаца шога хилар, иштта кхидӀа а. «وعملوا الصالحات» тоьуш дуй? Дац дера. ХӀун дан деза? «وتواصوا بالحق». Вовшашна дика де ала деза. Хьо галваьлла нисло. Амма юьхь ца йохуш, нахана юкъахь юьхьӀаьржа ца хӀиттош. Хьоьга хӀара хӀунда дела, ахьа хӀунда далийта, хьоьгара долу и тайпа хӀума, нахана юкъахь а ца бохуш, юьстахваккхий, цуьнца цхьа меттиг нисъяй. «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن», боху Дала. Ахь кхойкхийла хьайн Делан некъе, муха, юьхьӀаьржа хӀуттош, тӀе мохь хьоькхуш, нахана юкъахь, хӀан-хӀа, юьстахваккхий. Хаза, сан ваша я сан йиша, хӀара иштта догӀун Дала хӀара боху, пайхамар хӀара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, хаза хьехар до ахь. Хьаста везахь хьаста а хьостуш, яла езахь лалуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 100 эмкал елла ша хьехам бечу хенахь. ХӀунда аьлча меттахь хьехам барх ца тоьъна, кхин 100 эмкал яла еза дела. Юха стаго ийман диллина, цо ийман диллар бахьана долуш, кхин бӀеннашкахь ийман диллина. Аьлча и даӀват дар, и хьехам бар хӀоран шена-шена кепара хуьлу, хӀара иштта ву, важа вуьшта ву. ХӀара иштта аьлча кхета, цхьаверг кхечу кепара аьлча кхета, вай хӀора шен-шен кепара ду, цхьатера дац вай, амал шен-шен ю. Цундела «وتواصوا بالحق» боху Дала, вовшийн хьехар деш хила безаш бу уьш. Нагахь санна шу вовшийн хьехар деш даций, шу вовшийн сагатдеш даций, боху Дала, «في الخسر», дуьххьалера аятан чу дӀадахана, шу тилар чохь ду, боху Дала, шу нийса некъа тӀехь дац, боху. Хьо эцунна сагатдеш вацахь, хӀара доцучунна сагатдеш вацахь, и эцунна сагатдеш вацахь, шу тилар чохь ду, боху Дала, шу нийса некъа тӀехь дац, боху Дала вайга. «وتواصوا بالحق», боху Дала. Бакъонца, нийсонца, хьажа, хӀара хьарам догӀун, хӀара хьанал догӀун, хӀара иштта догӀун, хӀара вуьшта догӀун, хӀокху нисло, хӀокху хьо галваьлла, ахь вовшийн хьехар дан дезаш ду боху, шуна нагахь санна декъала хилалахь. «وتواصوا بالصبر», вовшийн собаре кхойкху. ХӀунда? Хьуна тӀе хало йогӀур ю, сингаттам, бала богӀур бу. И стаг вуха. И стаг галвала там бу, шена тӀе биъна болу бала бахьана долуш, собар чекхделла, и меттахь ахь цунна дан дезачохь гӀо деш, собар до, хьехар до. Хьоста ахь иза, дог оьцу ахь цуьнан. Хьан баланца дӀаваллахь, кӀордийна шу тайпанаш дуккха ду ца олахь цуьнга. Кхин хьайн дан хӀума дацахь, хаза дош аьлла, Дала мукъ лахь дӀадоьрзур ду хьуна, Дала дӀатосур вац хьуна хьо, цхьаъ хир ду, аьлла, цунна уллехь мукъанен соцу хьо, хаза дош олуш, я и чу кхайкхина, я хьо и волчу вахана, хьоле хьаьжжина. Амма дӀа ца тосу ахь цунна тӀе бала биъча. Цундела وتواصوا بالصبر, собаре кхойкху ахь. Цундела хаийла, Ӏеламчу наха ма-аллара, уггар хьалха хьуна уллехь волу стаг галваьллехь, цул хьалха уггар чӀогӀа Дала зуьйш верг хьо ву хьуна. Уггар хьалха хьуна тӀехь уллехь волу стагана тӀе хало йиънехь, цул хьалха уггар хьалха зуьйш верг хьо ву хьуна. Муха? Ахь цунна хьехар до ца до хьожуш, ахь и нисво ца во хьожуш. والله أعلم. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقم الصلاة.